puthot NSCK Risim ke ot akimi klempar asong keklang thupen bang kethom atum police arideng kachingnang Karbianglong raikom sai kyatum pai ni phain koro kethom pen inkora pli arni ninia pharman dipula pen deithor awai kangajo operation asai klemponsi pini pai ni phain kora pli arni non akimi keklang pon NSCK mate National Socialist Council for Karbilong ripu klempar asong bang kethom abang puatum raikom sai kyatum kenep kangnang pono kachingnang check bang kethom atum phan NSCK amepu Baburam Singnar arong dai thorlapen Dimpesher Saikya Sopo Pabitra Saikya Teron Dipu Panchayat Colony arong Biren Tokbi Asopo Rahul Tokbi lapen Daitor Sarte Ingti arong Lawrence Ingti Sopo David Ingti Pusi Bangkethom atuma phanta Bokajan SDPO hinpen pangthekpon Latumari dengpen Pistol bongthom Magazine homthom Amu kerengmun koraisi longpon Dabangso kangnang ponahut NSCK amepu Pabitra Saikya Teron aphanke Raikom Saiki ahele amu keropen ajok areng ahu sonanglo Sitame Raikom Saiki atum keso kelang japhan pura Dipu Medical College along selangpon bomlo pusi Bokajan SDPO hinpen pherangki aphan birtanang pali